Sini buba gerani ima ini mekang setung Sini buba gerani meke awo tak terlai setung Sini buba gerani ima ini mekang setung Cuma kali janai ro takti lo komo rei kang Cuma tengui tangai ro lo pari seram melang Sini buba gerani meke Buba gera ayo lotung Buba gera ayo lotung Greta tripalen maro nai Greta tripalen maro nai Ayo ke coba chole nai Ayo ke coba chole nai Ibrasa ayo lotung Ibrasa ayo lotung Ini matai no maro nai Ini matai no maro nai Ayo ke coba chole nai YTF Central Day District ni dagi Mumbai sentini simna number 1 constituency sentini bike rally seng sini sikla rok rupa dabo sini sikla rok buskango agna di bagai seng tiar tongo o greater tipraleno hamjagai thancani marina hamjagai no greater tipralen no res ne sini sikla rok dinin sime bukhawan sugoi seng tini Tangi tongo buskango aboni bagai seng YTF rok seng omna kok kesanam sungo lukurok no seng tinin simi bekau matonai o sini tipra dofa o sini thancani lamo seng ya prisewoi we want greater tipralen nei seng greater tipralen no nasigai tinin simi no seng tebo bekha kaham ka thonai tabuk bokhainai buskango khlai thanai aboni bagai sini sikla rok jotono tia tonan bagai oyo tini to kubunga phungnismi wate wajak awat ni bising pernah norok kaya tong liya o baile ni no norok bahai ma tong mane tamo message na o baile ni bising to itangi ma kaya wati pano seng o bike rally no khaimani karon ke ek omono kaisa seng bobagra no hamjagai bobagra ni guideline no hamjagai tai sini greater tipralen no nangmani bagai seng tini mo bike rally khlaika awni bagai sini lukurok tebo buskang ni salo seng tebo kahangkai khlainai wati hinpano tinin bagai sini wati ya Satung hunpano tinin bagai sini satungnya damkai sengnanggo greater tipralen. Norok tini biang ti bait nong in leli tong mani tini. Seng tini yang dagian isimi senggai baitak sunai bazar jora yang borkathal garing para yang khoboi tomakari khoboi seng baitak sunai jora. Sekno.